Ib xyoo puag ncig rov qab los txog lawm, ib tsoom nkauj muam nraug nus. Ua cas ib ntsais muag xwb, me nplej twb siav siav daj piv vog. Ib tsoom kwv tij neej tsa twb sab sim los mus hlais nplej. Ua cas peb cov tub cov ntxhais yuav kho siab ua luaj, es zoo li ib vuag xwb twb rov qab yuav txog 30 dua. Muab tej nplej no hlais tag, ces twb los npaj txais tos lub me paj tsiab 30. Es ua cas ib tug neeg zoo li kuv yuav kho lub siab ua luaj? Vim yog hais tias lub caij no nws yog lub caij uas kho lub siab lub ntsws, uas hais tias xyoo laus yuav dhau mus es xyoo tshiab rov qab yuav los txog, es ib tug hlub los yus twb tsis nrog luag muaj, twb tsis xav kom muaj lub xyoo tshiab, muaj lub me paj tsiab 30 li os. Vim kho kho lub siab pom tej nplej no ua rau yus xav txog lub neej yav tag dhau los uas yus ib txwm nrog luag muaj. Ua cas hnub no yuav tuaj pom tej me nplej daj piv vog cua tuaj laim txias, kho lub siab kawg nkaus. Lub caij ntuj no los nws twb pib yuav los lawm, ua cas yuav kho siab ua luaj li os ib tsoom me nkauj muam nraug nus? Ua li ntawm nej ne, nej puas kho siab li kuv thiab? Kuv tuaj pom tej thaj teb daj daj cua tuaj nplawm ntws, es nplej ntab yees li no mas ua rau kuv kho kho lub siab kawg nkaus, tsis pom qab yuav piav zaj twg. Cas yuav kho lub siab ua luaj li os. Xyoo no ces kuv twb tsis muaj siab yuav mus npaj ib ce zam, twb tsis muaj siab yuav xav hais tias yuav txais tos lub xyoo tshiab. Tiam sis lub sij hawm nws los zuj zus, tshuav tsis ntev lawm xwb, cas yuav kho siab ua luaj li. Muab xav mus xav los, xav kom lub sij hawm tig mus rau lub xyoo tag los es kuv tseem muaj koj ntawd, saib kuv puas yuav qab siab npaj lub me paj tsiab 30 dua. Tiam sis tu siab hais tias koj twb tsis nyob lawm, koj twb mus ua lub neej, txawm tias kuv yuav tos es yuav muab tej me nplej no hlais tag, yuav mus npaj lub me paj tsiab 30 los, ntshe yuav tsis pom koj nyob qhov twg lawm. Ntshe kuv yuav mus sawv ib leeg nyob puag pem lub tshav pob, ntshe yuav tsis pom koj zoo li xyoo tag los lawm os. Ua li, nyob li ntawm koj ne, puas kho siab thiab na? Ho hais txog ntawm peb ib co ces kho lub siab heev, vim yog hais tias pom tej nplej no ces zoo li twb yuav txog lub me paj tsiab 30, ho lub caij ntuj no los twb pib yuav los txog lawm thiab. Es kho kho lub siab lam siv lub suab no nrog huab nrog cua xwb os.